Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku. Ha, jaroe, alhamdulillah. Nyoe di Matang di pat droeneuh? Nyan lôn di Matang nyoe bak rumoh mak. Dan di pat jih? Di Matang di Uteung Kathom, Teungku. Di Jangka? Uteung Kathom. Oh, Uteung Kathom. Uteung Kathom Rasa Blang. Oh, lôn lupa na rakan nan lôn sidroe nyang pimpinan balai beuet, alah ketua lôn nan, nan nyan Effendi Al-Khotomi. Ha, nyan keudeh lom beutôi, yo, beutôi. Jadi, adik droeneuh nyan adik kandong? Lôn adik ipar, Teungku. Oh, adik ipar droeneuh? Adik ipar lôn. Ah, nya, nya, nya. Soe nan geuh? Idris. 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 Jadi memang di Medan kerja baroe na? Meunoe mantong, Teungku, meunyoe neupeugah. Nyoe na neurekam? Na, nyoe lôn rekam. Meunoe mantong, Teungku, berarti di asar jih meuturi awaknyan dua di Malaysia. Ya. Lheueh Malaysia awaknyan jiwoe u Medan. Ya. Di saat jiwoe di Medan, watèe nyan kan? Ya. Na ditelepon mak, keunoe mak, ayah, ha? Ya. Nyang bahwa nyang jih meucewek nyan iteupeue awak Kristen, ha? Ya. Nyang bahwa jih di saat dipeugah nyan, rencana di sinoe nyan, iba keunoe u Aceh, ipeutamong Islam. Ya. Di saat jih tamong Islam, dipeugah bak mak sinoe jih, didom di Medan lah, padum malam bak saudara jih. Ya. Eh? Nah, saudara jih, saudara sinoe nyan ureueng Islam dipeugah. Ya. Di saat nyan, mana nyan dipeugah teuh, diwoe keunoe takhauri, lôn meunikah ngon jih takhauri beutôi, jih ditamong Islam. Ya. Di saat nyan, paih informasi nyan na padum uroe, teupeu-teupeu sigoe Teungku ka meunikah bak gereja. Gereja. Ha. Di saat bak gereja nyan, kamoe telepon-telepon, pati hana jiteureumeun lé. Kamoe SMS hana jiteureumeun lé. Nyan Facebook diblok, leumboi-leumboi mandum diblok. Berarti jih tamong Kristen nyan nikah bak gereja dalam tiba-tiba bak seuweueb awai rencana puwoe sinoe nyan tamong Islam, ha? Ha, ha. Tapi dudoe-dudoe khabar ka jih dalam agama Kristen. Ka jih dalam agama Kristen, ka mubalek. Nyang keu nyan, nyan kan na jih, nyan na efek pengaruh, pengaruh peue lam tiba-tiba saweueb bunoe, phon ini ineuk puwoe ureueng nyan, ineuk tamong Islam, tapi ka jih tamong keudeh. Ha, nyang keu nyan ka teubalek arah. Na efek, na sesuatu, peue keuh karena sihir atau karena, peue keuh na iming-iming sesuatu. Ada doa kah? Ada debu tu, ya. Debu. Nyang keu nyan, berarti nan Idris, ha? Berarti nan Idris. Kejadian nyan ka gadôh kontak, ha? Gadôh kontak laju, berarti saudara jih nyang kamoe hubungi ngon jih nyang kamoe hubungi mandum berarti hana soe peureumeun lah sidroe. Untuk saat nyoe di Medan pat na neuteupeue-teupeue info tinggai? Nyan di, meunyoe daerah Medan, kudeungoe info daerah Putong. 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 Nan jih. Putong. Pat Putong ah, hana keuneuk pat jih. Hana peue untuk cerita sidik na rakan-rakan di Medan takonfirmasi kan. Jadi cara jih lagèe cara ta jih Saiful Bahri uroe nyan. Ya, ya. Cara jih untuk takonfirmasi langsung, taduek, tapeugah haba walaupun kon lôn jak lôn kan, lôn hase lôn jak ke Jakarta beurasa, lôn telepon nyan berarti tangan dilèe Haji Uma kan. Ya, ya, nyang keu ubah Haji Uma lom kan? Jeuet, jeuet, Teungku, nyang keu lagèe nyan lôn mohon lah Teungku, lagèe mak lôn pi, ayah lôn pi, ka tuha kan. Göt, insya Allah Taala lôn usahakan mungkin via telepon, via taseutôt alamat beujeulaih bak rakan-rakan dari Medan, sama-sama bekerja sama lah, insya Allah Taala. Geubi jalan lah kan. Ha, talakèe mantong jih beumuwoe, ini ke bahasa kadang lagèe bunoe keunong sihir ataupun na diiming-iming lagèe, oh, na masalah harta kah? Ya, na lôn jak bak Walid, padum droe Walid, ha? Ya. Lôn yue alo jih nyang bawa jih ka ibi ubat, ya. Ibi sihir? Ha, ha, ka ibi sihir nyang bawa jih hana jiteupeue lé droe di. Nyo, nyo, nyo. Ha, itu maka na lôn jak lah bak ustaz, na padum droe ustaz, ha? Nyo. Ha, nyang bawa jih ka ibi ie, hana teupeue ie, peue ie hana lôn teupeue. Berarti meuseu biet-biet lagèe nyang keujadian kan, berarti ngon tacuba meurumpok jih dua kan? Cara jih, meunyoe memang untuk jitakeumbalikan dalam agama geutanyoe, agama Islam nyang suci, tapi beuitamong kon karena tapaksa balek. Karena biasa kadang teuk jih meunyoe ka balek agama lagèe nyan karena hana sadar, kadang teuk keuneuk peugöt buku keureutah nyan, pernyataan ke? Nyang jitamong agama nyan kon karena ipaksa sebagainya. Meunan cit watèe keumbali jih bak soe jih bèk karena tapaksa-paksa, takot meucaru dari bak Indonesia bunoe bebas beragama. Ya, meunan tausahakan, insya Allah cit tamita info lé keberadaan jih, meunyo nan boh HP taci cuba. Kadang teupeue, kadang teuk memang lam até droe memang na reuncana keumbali, tapi kana meuikat ngon sihé kadang kah? Nyang keu na padum boh ustaz jih peugah, jadi saboh saat akan diwoe, geupeugah. Tapi hana meujan sajan. Ya. Nah, karena jih lalu nyoe, inoe siat karena jih takeunoe ngon tanyan. Hana teupeue lé droe. Ya, ya. Nah, maka jih, lagèe nyan geupeugah buet ureueng ustaz. Ya, insya Allah Taala cuba lôn usahakan teuk lôn kontak rakan-rakan pak nyang na beuh. Ya, ya. Terima kasih, Bro. Ha. Saban, insya Allah doa mantong bak keluarga inan beucroh kan. Ya, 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 ya. Oke, insya Allah Taala. Terima kasih, Nani mulia. Ya, waalaikumsalam.